Die Grottebacher, Meyers Fränz in Nöte. Von Hanns Glückstein. Die Fränz hot e Schnuppe, so arg wie noch nie, drum is se zum Dokter glei gange un dut unner Schnaufe un Niese mit Mieh e Mittel zum Schnuppe verlange. Er gibt rer e Schachtel mit Pulver debei, e paar Mol im Dag tät geniege, bis moie, do wär dann de Schnuppe vorbei. Sie kennt widder schnaufe un rieche. Weil Bsuch kummt, do stellt se die Schachtel glei weg, noch ohne die Sach se begucke. Un wie se se rausnimmt, do steht uf dem Dreck: E Messerspitz voll soll se schlucke. Zum Schlucke? Secht do sich im Innere die Fränz. Na, kannscht jo die Sach mo probiere. Des Schächtelche, des is es, ich hab jo sunscht kens. En Irrtum kann do net passiere. Am annere Dag seh ich se draus uf de Gass. Do dut se jo springe un laafe, ehr Gsicht is verzerrt un ehr Backe sin blass, wie wann se ehr Seel misst verkaafe. Do secht se mit Träne im dappische Gsicht: Ich muss jo mei Sinde jetzt bieße. E Abführungsmittel, des hab ich verwischt. Jetzt trau ich mich nimmi se niese.